Welcome back to my channel, Reasonings with Sheena. Big up to all lovely viewers, subscribers, supporters, families, nuff love, nuff respect, manners, and appreciation. And to all the new subscribers, special welcome to you all. Sit back, relax, and enjoy the vibe. Wagwan, wagwan, how unu do, how unu do, how things, how life. Bless up, bless up to each and every one. Happy lazy Monday. And just a reminder, please remember to like, share, comment, and subscribe to the channel. Turn on your post notification bell so that you will be notified when a new video is uploaded. All right, my love, let's get down into the video. Well, my loves, mi nuh know wah a gwaan, yuh know. Hey, mi nuh know wah a gwaan. But my loves, dis yah dream yah, weh dis yah prophetess woman yah get, it is a stretch a galang, a galang, a galang, a galang. So my love, all bout di place, everybody have sinting fi seh. So, my loves, one another one come out again, Baba. Dis time a one prophet, my love, one man. One man, one, my love, him call himself Sniper Prophet. So right now we have going on the battle of the prophet and the prophetess, my loves. All right now, my dear children. So the prophet now, my love, him come out in defense of Lady D. And as according to weh him a seh now, him seh him go back to God bout di Sister Yuna prophetess lady. And di Lord tell him dat Sister Yuna prophetess lady never get a vision fi Lady D. My loves, di people dem draw di Lord inna di mix up and tangle up di Lord into di mix up yah now, because him now seh, di Lord tell him seh, di prophetess lady never get a vision fi Lady D. So, my loves, I don't know who is lying, if it is the prophet or the prophetess. I don't know which one hear from God or who never hear from God, but di two a dem seh dem heard from di Lord, my loves. Anyway, mi have fi him clip fi play, mek unu hear it. Di Sister Yuna prophet clap back, my love, and she clap back inna vengeance, my dear children. Mi a wonder how dis yah prophetess yah, she so angry. Eh? She nuh know nothing name stillness or calmness. Di woman come out like a angry, raging waters, my love. She run out pon him, my dear children, like a how di plague dem a rush out pon di Egyptians down a Egypt. My loves, mi fraid a dis yah prophetess yah. She too angry. Dis yah woman yah, she too angry, my loves. But after listening and analyzing and put two and two together, my loves, and get 22. I put one and one together, my loves, I get 11. I put three and three, 33. So mi a seh, dem tan now. Dem tan now. Dem prophetess lady. If yuh claim now seh yuh get a prophecy fi somebody, and somebody come out now come seh yuh never get no prophet, yuh lying. Then is that the way to respond, man? Yuh come out and yuh speak and yuh leave di rest to di Lord. Then yuh come out yah threatening di man now dat him days numbered. Him prophetess lady, yuh come out here threatening di man and a tell him seh, and a tell him dat him days numbered. Anyways, my love, mi cyaan play back fi her video 'cause she play music inna di background, my loves. I don't know who tell her, when yuh go out there, mek sure seh yuh play music inna yuh background and don't mek dem craven blogger dem get it, 'cause dem wi tek yuh and mek money and fight. And it nuh look like a seh she waan wi mek no money off her video, my loves. So she come out wid music in di background. But true mi know seh mi can chat out of mi nice clean mouth, my love. Mi nuh mind, 'cause mi nuh normally play people sinting over yah, but like di pastor sinting yah now, my love, mi a go play it. So unu hear weh di Mister Sniper Prophet man, my loves, got to say. All right, so morning, everybody, morning. It's exactly 20 minutes after the hour of 2, and it is November the 17th, November 17th, 20 minutes after the hour of 2. So, a short while ago, I clicked over on TikTok and I stumbled upon a footage where a lady who calls herself a prophet or a seer or a prophetess, whichever, that goes by the name UNA Sharpe, Una Sharpe, or however you want to pronounce that, saying that she's giving a word to Donna Gowe because she said that the Lord gave her a word for Donna. And when I listen to the word that the woman is saying that she's giving or sending to Donna Gowe, and I examine her walk with God, and I examine her home and everything else concerning her, and I consulted the Lord, and the Lord said to me, "He never give you a word." The Lord said to me that he did not give you a word. You are delivering a message that God never give you. And the message that you are delivering is coming from a heart of jealousy. You hear what I'm saying to you? You said the Lord give you a word for Donna. The Lord said never give you a word. And when I examine your heart, you have created a message. There is a spirit of jealousy that is inside of you where Donna Gowe is concerned. You are speaking on a foundation of jealousy. Because when I spoke to the Lord and I asked the Lord, where is the altar that this woman say that Donna Gowe have? And when the Lord led me within the spiritual realm to the altar, and I examined the altar, the altar that is set up, it represent the Almighty God. So how is it that you are seeing an altar of cult? Stop tell lie pon God. Woman, stop tell lie pon God. Stop tell lie on God. Because you cannot be telling somebody about an altar, whether the altar is good or bad, when you yourself don't have one. You cannot be telling somebody about an altar when you yourself don't have none. So, as the prophet of God that I am, I denounce that message that you proclaim to say God give to you. God never give you nothing. God never give you one thing. There's a spirit of bad mind inside you. There's a spirit of jealousy inside you that I rebuke in the name of Jesus Christ. Jealousy spirit, bad mind spirit. And if those who listen to your words would realize that you are all over the place. You're all over the place. You're talking about the mirror, and now you can't finish the statement about the mirror in the house. You're all over the place. Stop it. Stop it. The altar that I see that the Lord show me that the Almighty God show mi that is in this woman house, Donna Gowe house, is an altar that represent the Almighty God. She's not perfect. She's far from perfection. But what you are saying concerning this woman, Donna Gowe, it's a lie. The Lord never give you a message. The Lord never give you a message. And I denounce that message. I denounce it. And I stamp it with the seal to say it is fake. In Jesus' name. Repent. Yuh nuh sharp, a yuh mi a chat to. Repent. For telling lie on God. When God never give yuh nothing. Yuh bad mind. You are jealous. And you have some personal issues where Donna Gowe is concerned. And that is the reason why you create that message to say God give it to you. God never give it to you. Repent and stop tell lie pon God. And stop tell lie on God children. Donna is not perfect. She's far from perfection. Amen. But your accusation towards her is a lie. Worse, you're saying is God tell you. The lie. You're just jealous and you are bad-minded. That's the reason why you fabricate that prophetic message. Amen. And saying the Lord give it to you. God never give it to you. I'm not seeing an altar of cult in the woman house. I'm seeing an altar there where she prays to God as often as she can. Though she messed up, she prays to God as often as she can. David was a wretched sinner, but him still have a connection with God. Woman, stop it and go repent in Jesus' name. Your days are numbered. Your days are final. It's a countdown to your days, says God Almighty. Hey, mi loves, unu hear weh man seh? Alright, alright. Sister, yuh nuh prophetess, mi love, hear weh di prophet got to say. She never like it, Baba. It never sit well wid har, mi loves. It bun har, it bun har, it bun har, it bun har, it bun har so till dat she not even seh mek har calm down before har come pon di video. She not even seh mek har calm down before har address it. And mi love, she did give it to di Mr. Sniper man. Mi seh, mi love, she did give it to di Mr. Sniper man. She connect some word inna di Mr. Sniper man, same like a how David deh use di rock stone fi connect inna Goliath forehead, mi loves. She tell him how him wicked. She seh di man wicked, him wicked, him wicked, him wicked. And she raise up har hand dem inna di air, mi love, wid har foot dem hopping out in front a har. And har frock drop through har leg dem, mi love, like a di market woman dem down a Coronation Market. And di hand dem fling up inna di air so. And di head hold up to di Lord so, mi love. And she bawl out how di man wicked. She bawl out, she bawl out how di man wicked, mi love. She mek sure tell him seh, yuh know dat him days are numbered, him days, mi loves, are final. And she seh, if she a did ever woman weh inna mix up. Hey, yeah. Mi love, she seh, if she a did ever somebody weh inna mix up, she woulda chat some sin ting out yah. Mi did a listen, mi love, fi hear if she woulda buss out di mix up, mi love, but she never buss it out. She just seh if she a did woman inna mix up, she woulda buss some sin ting out yah, mi loves. Mi dear, she buss it up pon di man, mi love. She seh she nuh matter weh di unsaved people dem waan fi seh, because she seh di unsaved people dem out yah a drag har left, right and centre. She nuh matter what di unsaved people dem want to seh, but fi a man weh claim seh him a prophet, tek himself come out yah a tell people seh Jesus tell him seh she never get no prophecy fi Lady D. Fi dat she mek him know seh God is going to deal wid him, mi loves. She seh base pon di tings dem weh come out yah come seh. Mi love, she seh, a now God a go work, God a go work faster. Yes, mi dear children. She seh, base pon di tings dem weh come out yah come seh, a now God a go work, God is going to work faster. And a Lady D name come back up into di topic, yuh know, mi loves. Fi according to har, Lady D a tell lie pon har, mi love. And when Lady D a seh, seh woman come to har, come tell har tings, she seh it is not she, mi love. She seh it is not her. It is another somebody that come talk bout Illuminati. It is not her, my love. So when she come out come talk bout it, mi dear children, she seh it is confirmation. Mi nuh know though, mi love, but fi a individual weh call herself a prophet, mi love, fi a individual weh call fi herself a prophet, she have too much anger inna her a deliver message. And a same way she come out inna worse angry wid dis ya man ya now. And di reason why she angry wid dis ya man ya now, so yuh know, a because di man come out ya come seh him hear from God and him hear from God too, and is lie she a tell. But mi love, she seh something weh puzzle mi. Yuh see, and mi a wonder weh she a imply. She a seh di way how di prophet man come out is like him get paid. She seh it's like him get paid fi come out ya come seh all a dat. So I don't know weh Sister Prophetess a imply, yuh know, mi loves. Den mi a seh now den, Sister Prophetess, yuh never get no prophecy seh one prophet man a go come out come seh a lie yuh telling? Eh? Yuh never get no prophecy seh one prophet man a go get pay fi come out come seh a lie yuh telling? Eh, Sister Prophetess? I cyaan bother wid social media, yuh know, mi love. I cyaan bother wid out here. I gwine pack mi belongings and I gwine leave from off of social media. I cyaan stand it out here any longer. It too much, mi love, it's too much. Listening to dis woman, mi dear children, inna fi her days, yuh coulda tell she was a tegereg, yuh know. Yuh never hear when market people a cuss, or ghetto people, yuh never hear when ghetto people a cuss? A so she sound, mi loves. So she sound. Both in delivering di prophecy and in cussing out di Mr. Sniper man prophet, mi loves. Mi fraid a dis ya woman ya, mi fraid. I woulda fraid fi she cuss mi, and I woulda fraid if she get one message fi mi from God, mi love. God, if yuh have any message fi mi, Mr. God, please, sir. Mi number is 123, and if yuh don't get mi, press 456, Mr. God. And if yuh cyaan get mi deh so, Mr. God, find mi over Messenger. If yuh don't get mi over Messenger, Mr. God, see mi right ya so. See mi right ya so, mi a Agnes. Nuh tell her fi tell wi, Mr. God. Do, Mr. God, mi a beg yuh in di name of Jesus, Father God. Nuh tell her fi tell mi. It better yuh tell Agnes, Mr. God. If yuh cyaan find mi, it better yuh tell Agnes. Even though Agnes nah go gi mi straight, cause Agnes hard a hearing, yuh understand mi, Mr. God? But nuh gi her no message fi mi. Yuh, Mr. God, mi a beg yuh. Mr. God, if yuh don't want mi miss di pearly gates and yuh have a message fi gi mi, and yuh want it reach to mi, Mr. God, don't give her fi gi mi. But mi loves, I don't know wah a gwaan wid Lady D out ya, mi loves. I don't know wah a gwaan wid Lady D fi see it ya now. Whole a two church somebody seh dem out ya now a buckle fi Lady D. Eh? Mercy God. Lady D, yuh did know when yuh down a ATL. Yuh did know, Lady D, when yuh down a ATL wid di toilet bowl brush, wid di gloves pon yuh hand, wid di broom and dustbin, wid di mop and something a wipe di floor, mi loves. A clean up off another people. Den mi love, mi love, Lady D, yuh did know seh yuh woulda reach ya so inna life dat all prophet and prophetess, mi love, a war over yuh? Him a? Mercy God, dis nuh look safe, Lady D. Dis nuh look safe at all, at all, at all. Everybody want a piece a Donna. Everybody want a piece a Donna go. See it deh now? Prophetess a threaten prophet, prophet a threaten prophetess. Seh Fufa days numbered from Fufa days nuh numbered. But mi loves, di last time mi check, yuh know, mi nuh think di whole a wi days numbered. Di whole a wi days numbered. For we all is going to pass one day, don't it, mi loves? Wi all a go pass one day. So di whole a wi have a number pon wi name. Di whole a wi have an expiry date. But if yuh a Sister Prophetess Lady Massa, fi her days nuh numbered, mi love, she come ya fi live fi ever, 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 and ever, amen. She come fi live ya till she turn rock stone, mi love. Anyways, mi dear children, anyways, unu come down inna di comment section and tell mi wah unu think, mi loves. And please remember, if you reach this part of the video and you haven't liked it as yet, touch that like button, show a girl some love, show a girl some support. Peace out, much love, see you later, bless up.